A teď dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Viktor Vince. Viktor Vince, říkám to správně, to jméno? Vince, správně. Viktor Vince je známý slovenský moderátor a dneska i herec a i partner teda. Partner manžel Adély Banášové. Ale já jsem si říkal, když se to čte Vince, proč je tam to Z? Lebo polovica mojej rodiny pochádza z Maďarska. Teda maďarské korene. Takže to a je víte, proč tam ty Maďaři to Z dávají, když oni jsou? Ale dávají ho tam aj Taliani, lebo v škole mi občas hovorili Vince. No já bych vám řekl normálně taky Vince. No, pozrite, keď mi budete hovoriť Vince, mne to nebude robiť problém, ne. Berem. Ale tak mě zaujalo, já jsem tady mluvil, vy jste dělal v televizi na Markíze, že jo, dokonce politický zpravodajství, ne? Já robím televizní noviny, ano. Pane, očili, vy jste přímo z té jámy lvoví. Ale tady to je zajímavá věc, to je vlastně okamžik, kdy vy jste Adélu požádal o ruku. Ona to asi ani nevěděla, nebo věděla? Nevěděla, jasně, že nevěděla, ne. Jste měl kliku, že vám to odsouhlasila. Ten... Tak v televizi čo by bylo povedala, víte, to je ranné vysílání u nás. Já vím, ty jsou hrozný, ale... No tak to víte, tam je panvica, tam jsou nějaké jahody. No. Že jedného dňa cítíš, že to je ono. Jež, no. Tak je to ono. Ale nie. Adélka. Ty čo teraz robíš? Milujem ťa najviac na celom svete. Ty si robíš srandu teraz. Vezmeš si ma? Ty si sa zbláznil. Cože? Ježiši, to je čo za situácia. Tak. Počkaj, nechaj ju. Nemáme odpoveď. Ty sa zbláznil. Áno. Áno. Tu ruku. No prosím vás, nemáte do dneška trošku výčitky, že to Adéla udělala v tom opojení z toho prstenu, že jí bylo líto říct třeba ne? Či z toho mám výčitky, nemám z toho. No, jestli o tom nikdy nepochybujete, jestli to nebyla hra okamžiku, televize, lidi okolo, prsten, no tak říct ne. Tak já si skôr hovorím občas, že či jsem to musel naozaj robiť v té telke. Že v priamom prenose nie, to bylo ještě navyše na Valentína, čiže to je totálny gíč, hrozný gíč. Ja som sa rozhodol asi 2 týždne predtým, keď mi volala dramaturgička toho programu ranného, či by sme neprišli na Valentína porozprávať o nás, ako sa máme a tak. No, a ja že fúha, to by mohlo fungovať. Keď napadlo nás s Ivanou nikam na Valentína nezvou. A čo by ste tam teraz robili? No my by sme mohli vzpomínať na celý svoj milostný život. A by ste tam niečo predviedli, takúto nejakú... To ne, to by asi nešlo. Tak my sme oddaní s Ivankou. Druhá vec je... No nie, ja myslím tú milostnú. Viete, že lebo toto bolo šokujúce, toto bolo pre mnohých ľudí... No tak by sme sa mohli rozvísť tam, no. Že to by bola ešte väčší pecka. Že tam by ste to podpísali pri sporáku. Ne, dobre. Tak to noviny by psali ešte víc, než když požiadate o ruku, rozvod by byl väčší pecka, to je negatívna správa, to iste víte, to táhne, že jo. Prosím vás, a vy to politický spravodajství děláte pořád? Teraz sa špeciálne u nás chystajú voľby, takže uvidíme, že čo bude budúci rok parlamentné. No ale ja televízne noviny robím úplne pravidelne, čiže tie správy som skoro každý večer v televízii. Každý večer. A nemáte tam žiadny tlaky politický? Vôbec. Že zatiaľ za tých 6 rokov, čo som v televízii, tak som necítil ani raz. A kdyby ste měl, tak mne tady nebudete říkať, že jo, že? Presne. No ale baví vás to, ne? Veľmi, veľmi. Je to tak dynamické a z môjho pohľadu aj dôležité, tá misia toho spravodajstva pre tú verejnosť, že aj z tohto dôvodu ma to veľmi baví, no. A vy to vidíte ako misi? Vidím, lebo to je akože informovaná demokracia je zdravá demokracia, podľa mňa. Ja vím, no ale tak aký vliv máte na tú informácii? Mojou úlohou v tomto bode, keď moderujem ty televízne noviny, je to jednoznačne odkomunikovať tak, aby to človek pochopil. No já vím, no, ale tak když vám tam dám nějaké politické svinstvo, neregulérní, tak vaším úkolem bude to odkomunikovat, aby tomu posluchač nebo divák rozuměl. Ano. No, ale že jo, ty zprávy mají význam v tom, který zprávy se vyberou a jak se teda samozřejmě formulujou, komunikujou a tak dále taky. Ale klíčový je, jak, co se tam dá. A dneska začíná být ještě daleko větší hit, co se tam nedá. Na tom stojí půl světa taky. No, my preto tam máme obrovský kolektív, ktorý o tom rozhoduje. To nie je rozhodnutie jedného človeka, jedného moderátora, jedného šéf-redaktora, jedného redaktora, to je kolektív. Takhle, no ale ten váš hlas a šéf-redaktor, tam bude malinká nuance mezi tím, ne?
Viete čo, nie je to tak. Je to, možno to tak vyzerá, ale to je fakt, to je niekoľko porád cez deň proste... Tak ne, on vás môže prípadne propustiť, vy ho ne? Áno, to sa môže stať, áno. A teď ste si dal na divadlo ako spravodaj, což je zajímavý. No, to je zaujímavé. S Adélou, že jo? Áno. Adéla je tady. Zdravím, Adélku. Ahoj, Adélo. Jsem ho trošku proškolil ve zpravodajství, zdal se mi malinko zanedbanej. Tak, a teďko, to je takový rychlote. To se jmenuje Odjezdy vlaku, nebo jak se jmenuje? Ano, Odjezdy vlaku. Ne, tady se to taky hrálo. Ano, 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 lebo to napísal Petr Zelenka. Petr Zelenka. A no. My to teraz hráme po x rokoch, čo to bolo napísané. A máme to takú, v takej svojej verzii a na Slovensku sa to teda volá Odchody vlakov. Odchody vlakov. No a budeme to teda hrať aj v Prahe. No a jak vás to napadlo, že budete hrať divadlo? Môj otec je neprofesionálny režisér divadelný, ktorý od malička nás tak ako nejako ťahal do divadla. A on narazil na ten scenár, na tú hru a povedal nám, že či by sme do toho nechceli ísť dvaja. Že sú to dvaja. Tatínek, on s tým prišiel, no. Aha. A nám to predstavil, že sú dvaja herci, muž, žena. Nemôj táta prosil, ať nedelám divadlo ani ja, takže... Ja si to neumím predstaviť, že přijde otec, no. Ale je to možný. A bolo to trošku také ako zvláštne pre nás, lebo predsa len je to rodinný zväzok a pri tom nácviku, keby sa stal nejaký problém, tak čo teraz bude nevesta sa hádať so svokrom, alebo čo sa prestane... No, počkej, ten všechny dny ešte nejsou jaksi sečtení. Tak pozrite, tak, my už sme zahrali asi 30 predstavení. Ja viem, ale tak ako, aby ste to nezakřik. Ja, že Praha by to mohla zlomiť? Ne Praha, tak už sa hrál niekdy s partnerkou v nejaký krizi takový vztahový. S Adélou? Nie. Ne. To je veľmi náročný. Mm-hmm. Máte tam milostný scény nejaký takový ako... Milostný úplne nie, ne, ale je to takový... vlastne ten príbeh je aj o dvoch hercoch, ktorí sú skrachovaní. To sú skrachovaní herci, a ktorí sa snažia trochu zachrániť aj svoj čudný milenecký vzťah, okrem svojho predstavenia. Čiže oni sú, majú taký zvláštny vzťah a ten tam trošku, tak ako my kultivujeme, alebo sa snažíme aspoň. No ne, tak to pak je o to těžší. Víte, když jste třeba rozhádaný, tak pak na tom jevišti by to nemělo být vidět. Lenže my nejsme rozhádaný. Ne, kdybyste byl, no to vím, že nejste, tak vy jste v takovém opojném období. Jak je to dlouho, co jste se vzali? Dva roky. Dva roky, no. No, tak to je krásné. Ale už jsme spolu tři roky. Jo, to já nevěděl. No. Teraz v septembri, v září, to boli 3 roky. No a inak som koukal, vy ste takový veľmi přesvědčený a precizní ekolog, že jezdíte jenom vlakem. A MHD. MHD. A řidičák máte? Mám. A teraz nemusíte preháňať, lebo ja občas jazdím aj autom, jo. Ale vždy, keď sa dá, tak idem autobusom. Napríklad do televízie v rámci Bratislavy chodím výslovene MHD. Ja som první, kdo jak si má přírodu ve svém srdci, ale na druhou stranu... Musí to mít svoje meze, že jo, nějaký limity a myslím si, že to teď nabírá grády, že jo, že se to tak stupňuje, ne? Já se vás ptám jako takovýho toho mladýho, co v tom jede. Souhlasím. Nebo co se v tom orientuje. Souhlasím a nemusí to být úplně všetkým sympatické, tomu rozumím. Na druhé straně, že aj ten náš tlak na tu přírodu a na ty přírodní zdroje se dost stupňoval za ty posledné roky, takže ten tlak se tiež musí stupňovat. A víte, já mám někdy problém, že někdo se zaobírá těma brčkama, sedí vedle tepelný elektrárny na uhlí, tak mi to přijde jako divný zaobírat se brčkama, když se topí uhlí. Ano, ano, ano. Samozrejme, že tá veľká časť toho problému sú elektrárne a spôsob, ako vytvárame elektrínu. Je pravda, že keď dobre budeme veľmi triediť odpad, alebo fakt budeme že slamky hádzať alebo nahradzovať, tak pokiaľ nezmeníme uhlie, no tak no a teď ja to nebude mať problém. Ja mám tolik odpadu, že si ho začnu triediť, tak ja nemám čas dělat nic iného. No a prečo máte, kde máte toľko odpadu? Odkiaľ? Doma, všude, ja dělám furt odpad. No a prečo? Neviem, to je moje hobby, ja dělám furt odpad. No počkajte, ale to je z vecí, ktoré máte už doma, alebo ktoré nosíte? No, a nosím furt veci, abych dělal odpad. Ale to nie je pekné. No, ja furt mám odpad a říkám si, a když ho začnu třídit, tak ja už nestínu nic jiného. A jaký odpad tam máte? No všeho druhu, jak se tak jako vášní věc. Je vidět, že jste se tak jako zasnil, že byste to rád protřídil. No, a potřebujete pomoc, jdem do toho. Já vás můžu někdy pozvat. Lépe řečeno, já mám můžu dát takovou budku vedle popelnice. Mm-hmm. A ráno řeknu, Víťo, náhaj, Tomášo, vy to rozjedete, hele. Takhle, náš nejbližší kontejner je asi 500 metrů nebo kilometr, my to máme trošku dál. Já jsem koukal, že u nás průměr je asi 80 metrů jenom, ale u nás tam, co bydlím já, moc kontejnery nejsou, čili je to dlouhodobý špacír.
proto vám to taky bude trvat díl, zase budete v hezký pražský části na vzduchu a tak dále, ale nic jiného nestihnete. A já to teda vás nemůžu platit, musí vás platit Ministerstvo životního prostředí. Prečo? No, protože jako já platím státu za to, že třídí odpad a vyřizuje odpad, a nebo když tak mi musí dát kontejner, ale jestli já mám dojíždět ke kontejneru, no tak teď musím mít tramvajnku na jízdy ke kontejneru a nevím co všecko. Tak ale tak vy jste, nevím, či větě, ale vy jste zo zákona povinný třídit doma. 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 No doma jo, ale ne venku už. Aha, čiže na ulici už. Jasné. Tak pozrite, keď ale to vytriedíte... Ale ze zákona jsem povinný, a to jsem ze zákona povinný si uklízet ve skříni taky, nebo... To myslím, že ne. Ne. No tak já dám odpad do skříně a jste vyřízený, že? Mm-hmm. Takže, dobre. No to není odpad, to je oblečení, no. Počujte, keď ho budete mať doma, planeta si to možno nevšimne. A co vy a sociální sítě? Jedete v to? Na svojich sociálnych sieťach idem v tej ekologickej téme. No. Ja tým, že som vlastne novinár, tak ja to prezentujem tie sociálne siete cez čísla a fakty uh-huh. tejto oblasti, ktoré potom nejako vyhľadávam a porovnávam s tým, že ako to je na Slovensku, ako je to vo svete, čo môžu byť naše reálne vplyvy a nie dojmy, ale je to založené na číslach. No a jaká je situácia Slovenska? Tak na hrubo myslím. Slovenska? Na hrubo. Globálne. Viete čo, nie je to také zlé. Nie je to také zlé. Samozrejme, že každý by sa mal snažiť v tom svojom vlastnom malom živote, a to platí určite aj o českých občanoch, ten svoj vplyv čo najviac zmenšovať. Keď sa dá, tak ísť tou MHDčkou, keď sa dá ísť tým vlakom, nemusím ísť 500 metrov do obchodu autom a podobne. Keď sa dá, no. No sa nedá, no. No ale čo znamená, že sa nedá? Ja si řeknu, to sa nedá, no. Vy ste tu dnes autom? Bodej, no. Áno? Nádherným, no. A prečo? A nejde vám odtiaľto dobrý spoj? A proč bych tím jezdil? Jako, no a... Chci být sám s hudbou. Ale... A jedu, hele, a Bůh ví, s kým ještě pojedu. A... Ale vidíte, mám svůj to... svět, mám chvíli soukromí. Ale to se aj nás pýtají často, keď chodíme tými autobusmi, že či nás někdo oslovuje v tom autobuse a že či se s námi chcou fotit a tak. A skoro vůbec za to neděje. No vás tí ľudia, a nie, tí ľudia si idú svoj príbeh v telefóne. Ani by si nevšimli, že ste nastúpili. Ale to sa pletete. Ja jenom vlezom, oni nazdár a už to jede. Hej. A jak to děláte v tom autobuse? Že si ma nikto nevšíma. No, tak makejte víc, oni si vás všimnou a zistíte, že to nejde. No. Máme len iný prach. Ne, ale ne prach, ale to jako Češi jsou v tom ještě docela dobrý, to není nějaký americký, jako oni tak jako se k vám neřítějí, nebo že jo, Češi nejsou ty, co jako americký fanouci, kteří pobíhají za nějakýma známými. Veď právě, veď nejsme v Hollywoodě, ale... No, Češi ne. Slováci... Ale ani vy nejste Brad Pitt. Celkem na hovno, co jste řekl. Viktor Vince.